Salam sejahtera kepada peserta webinar yang hadir pada hari ini. Anda akan bersama dengan saya dalam mempelajari unit 4 ini tentang makanan dan minuman, yang dimana makanan dan minuman dalam bahasa Iban dikenali sebagai pemakai engau utai ti dirup, yang bermaksud makanan dan minuman. Pada unit ini, peserta akan mengenali jenis-jenis makanan serta minuman yang berkaitan dengan kaum Iban serta gelaran yang betul bagi setiap jenis tersebut. Oke, kita beralih kepada jenis masakan yang pertama adalah pansuh, yang dimana sejenis makanan yang dimasak menggunakan buluh ataupun bambu. Dalam buluh tersebut, makanan seperti ikan, binatang, daging, maupun sayur-sayuran mengikut menu yang telah kita pilih. Dan yang ketiga pula, bahan-bahan yang digunakan untuk menyediakan masakan pansu ini adalah seperti berikut: daging ayam, ikan, dan lain-lainnya mengikut menu apa yang akan kita masak menggunakan pansu inilah. Dan yang ketiga pula, garam dan penambah perisa turut digunakan, dan serai dan bulu. Ini adalah bahan-bahan tersebut. Dan kita boleh lihat di sini adalah jenis masakan pansu yang telah siap dimasak. Seperti dalam gambar inilah kita boleh lihat. Cara menyediakan masakan pansu adalah seperti berikut: bersihkan daging, ikan, binatang yang hendak dimasak agar tidak terdapat kotoran yang boleh menyebabkan kita terjejas kesehatan. Dan yang kedua, masukkan garam, serai, dan penambah perisa. Seterusnya, gaulkan kesemuanya. Dan yang keempat, masukkan air secukupnya ke dalam bulu tersebut. Dan masukkan campuran daging, ikan, binatang tadi. Dan bakar bulu tersebut di atas punggung api sehingga ia masak. Dan kita boleh lihatlah gambar di bawah menunjukkan teknik penyediaan pansu tersebut seperti ini. Ini adalah gambar masakan pansu tersebut yang telah disediakan di sinilah. Jenis masakan yang seterusnya adalah lempis, yang perlu kita ketahui lah. Yang pertama, sejenis makanan yang dibungkus menggunakan daun seperti daun pisang dan sebagainya. Antara bahan yang sesuai dibungkus menggunakan daun tersebut ialah ikan, udang, ataupun sayur-sayuran. Dimana kalau kita membungkus menggunakan daun pisang, yang ikan telah kita bungkuslah menggunakan daun pisang tersebut, boleh menyebabkan selera makan kita meningkat karena aroma daun pisang tersebut melekat pada ikan dan boleh menyebabkan selera makan kita meningkat. Dan gambar di bawah menunjukkan contoh makanan yang dibungkus atau dikenali sebagai lempis. Ini adalah di sini menu dia menggunakan udang dan dibungkus menggunakan daun pisang. Ini adalah gambar tersebut. Seterusnya kita akan mengetahui bahan-bahan yang digunakan seperti ikan, udang, sayur-sayuran mengikut menu apa yang telah kita tetapkanlah. Dan garam dan penambah perisa wajib ada. Daun seperti daun pisang dan sebagainya yang boleh digunakanlah dalam membungkus menu yang telah kita pilih tersebut. Cara-cara penyediaan lempis adalah seperti berikut: bersihkan ikan, udang atau sayur-sayuran tersebut agar tidak terdapat kotoran ataupun yang boleh menyebabkan kesehatan kita terjejas apabila kita memakannya ketika ia masak. Dan yang kedua, potong ikan tersebut sekiranya size ikan terlampau besar. Ini adalah mengikut size apa yang kita pilihlah, yang sesuai lah untuk boleh dibungkus menggunakan daun tersebut, yang sesuai size yang sesuai yang kita potong. Dan gaulkan dengan garam dan penambah perisa secukup rasa. Dan bungkuskan dengan daun pisang dan ikat bungkusan tersebut dengan kemas agar peranca ataupun perisa yang telah kita masukkan ke dalam bungkusan tersebut tidak keluar dan tidak
tidak keluarlah daripada tersebut. Dan bakar di atas api dan perlu diterbalikkan agar ia masak dengan sempurna. Dan masakan yang seterusnya ataupun makanan yang seterusnya yang perlu kita ketahui prosesnya adalah salai, yang dimana ialah makanan yang disalai menggunakan asap api. Makanan ini terkenal dalam masyarakat dahulu pada zaman nenek moyang kita karena ia tahan lama dan boleh dibawa dalam perjalanan yang jauh. Misalnya, semasa berburu di dalam hutan, mangsa buruan akan disalai terlebih dahulu untuk menjadikan ia tahan lama agar boleh dibawa pulai. Pulai ini dalam bahasa Iban apabila kita translate dalam bahasa Melayu, ia bermakna pulang ataupun balik ke rumah dalam perjalanan yang lama. Seterusnya, gambar di bawah menunjukkan proses serta teknik dalam menyalai makanan tersebut. Di sini adalah yang telah disalai ataupun daging yang telah disalai yang telah kita buru tadi dan kita salai di sinilah. Oke, jenis masakan yang seterusnya adalah tumpi, yang dimana merupakan makanan yang diperbuat daripada tepung sagu, berbentuk leper seperti roti canai dan manis rasanya apabila kita memakannya. Lebih enak dimakan ketika masih panas. Ya memang betul, mesti ia panas baru makanan tersebut kita boleh nikmati dengan baiklah. Apabila dia panas, apabila dia sejuk rasanya kurang apabila dimakan. Dan gambar di bawah boleh menunjukkan salah satu contoh tumpi tersebut adalah seperti ini. Ini adalah tumpi, ia berbentuk leper seperti roti canai. Inilah makanan tumpi tersebut yang telah kita masak. Dan bahan-bahan yang digunakan adalah seperti berikut: tepung sagu, minyak masak, gula. Cara-cara penyediaan tumpi. Oke, basahkan tepung sagu, panaskan sedikit minyak masak atas kuali, taburkan campuran tepung sagu tadi dalam kuali. Kita perlu taburkanlah campuran tepung sagu tadi dalam kuali tersebut. Dan seterusnya, tutup kuali tersebut menggunakan penutup selama 5 menit. Dan taburkan sedikit gula dan tutup semula selama 5 menit. Oke, semua kita sudah sampai ke penghujung pembelajaran ini. Saya mengucapkan sekian dan terima kasih atas segala perhatian ataupun komitmen ataupun kerjasama yang diberikan oleh peserta. Oleh itu, sampai di sini saja.